Combattono nei 77 mila grammi di peso accogliamo all'angelo blu, lui è uno studente Alessio Polpeo Lui di mestiere parco, segna pizzi Lui di mestiere parco, segna pizzi Giulio Guerro Lui di mestiere parco, segna pizzi Scopo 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 comincia a lavorare tienilo a giro non te facciamai giralo, giralo, giralo lavora per la morte stai tranquillo aspettate, è lui che se deve portare tienilo, tiri, bravo non lo fai facciamai gira verso di me giralo quando vuoi giralo quando vuoi libera la terra libera la terra giralo quando vuoi tanto a lui che se deve muovere ora ci troviamo al sotto eeeh grave ma lo rimane qui stanno facendo giralo, giralo, giralo giralo, giralo giro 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 blocca il bravo blocca il bravo eeeh gira giralo, giralo gira, gira gira, gira gira, gira gira, gira dai, vai, vai, gira sei così gira, gira, gira gira, schiena, stai schimando giù stai schimando mano sul ginocchio e basta la guardia gira, giù, non ti mette la comito sul ginocchio e basta la guardia bravo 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 chiediamo qui attivano guardia giro arriindalo lontano vienile lontano sch guardia guido le bravo guardia guardia guido le bravo allaempta mar 보이는 pazza la panna la Ŕla, dai passo, dai basso a parede, a parede ... Gamba dietro a mio trans. Corco, giro, giro. Ascendi le gambe,-'t номera pruech. Siamo giù, siano giù, siano giù, siano giù. Il collo è traccio! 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 Il collo è traccio!